awˬ hk'aw lo piˇ laˇ k'o, 35 g'aˇ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Shaˍ chu naˍ maˇ caˇ tuˬ ve le. Iˉ kaˆ sha pehˍ awˬ k'o dawˬ tuˬ ve Ovaltine leh hkaoˍmonˇ bawˆ chi teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ g'aˇ tanˇ gaˇ luˬ gaˇ ve cawˬ k'o, ngaˬ hui vuiˬ teh leh ngaˬ hui shaꞈ caˇ lonˉ geh maˇ k'oˆ, shaꞈ ma na shiˉ bon geh lo maˇ k'oˆ, piˇ hpehꞈ ve yoˬ. 22 nyi teˇ shiˉ k'o, ngaˬ hui laꞈ shawˍ piˇ ve, bon lawˬ piˇ ve, te piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Chi ve awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui mvuhˇ ciˇ tuˬ venˇ hk'aw lo cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'a peu-eˬ ve yoˬ le. Cawˇ naꞈ nawˉ lo cawˬ ve ရှင်သန်ခြင်း k'oˆ ve, ပြန်လည်ထူထောင်ရေးစခန်း awˬ hk'aw lo chehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ tanˬ leh, mvuhˇ ciˇ tuˬ venˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo a naˍ chi teˇ ceuˬ htaꞈ awˬ lawn laiˉ ceuˬ pa taw g'a hkanˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon haꞈ pehnˇ ve hpeuꞈ maˍ piˇ ve teˇ hk'awꞈ ve nyiˇ pawˆ te tuˬ k'oˆ taˍ ve, jehˬ daꞈ ve tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Chi ve awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chaw naˬ 35 g'aˇ awˬ pon ngaˬ hui tanˇ gaˇ ve teˇ hpaˍ tanˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve yehˬ miˉ hpaw taˍ ve awˬ lawn shiˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Shiˉ k'aw ji awˬ tan leh Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a bon lawˬ ve awˬ ti teˇ hpaˍ, chi teˇ shiˉ awˬ maˇ maˇ awˬ lawn leh chi teˇ shiˉ awˬ yehˬ hk'e cawˬ ve yoˬ. Shiˉ peuˬ nyiˇ nyi shehˆ nyi awˇ nyi awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ tuˬ yoˬ. Shiˉ peuˬ nyiˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ la hpawˇ 4 naˍ riˍ ve awˬ htaˇ ngaˬ hui suhˍ nawˬ hkanˇ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, suhˍ nawˬ hkanˇ bawˬ hk'oˆ chehˇ ve teˇ hpaˍ, uˉ yawˇ naˆ ve yehˬ hk'aw lo cawˇ ve yoˬ. Shaˍ ma kiˬ hkiˬ htweˇ bon hkawˇ maˍ ve k'awꞈ sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Shiˉ peuˬ shehˆ nyi, shiˉ peuˬ shehˆ nyi, shiˉ loˍ shehˆ dawˬ maˇ nehˉ ve yehˬ hk'aw lo mvuhˇ hpeuꞈ la hpawˇ 4 naˍ riˍ yoˬ. Ngaˬ awˬ to sheh k'ai tuˬ yoˬ. Shiˉ peuˬ shehˆ nyi mvuhˇ hpeuꞈ mehˆ meuˇ naˆ ve awˬ yanˇ, suhˍ nawˬ hkanˇ uˉ zawˬ miˉ htaˆ ve yehˬ hk'aw lo ngaˬ hui shaˍ ma na jiˇ ra sheh k'ai la tuˬ yoˬ. Shiˉ peuˬ awˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ Saint Joseph uˉ yaꞈ k'oˆ dawˬ mvuhˇ naˍ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ 4 naˍ riˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Saint Joseph yawˇ hui yaꞈ k'aw lo law a leh shiˍ laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui nawˬ htaꞈ chehˇ ve bawˬ hk'oˆ vaˬ huiꞈ chehˇ ve teˇ hpaˍ leh ngaˬ hui bawˬ hk'oˆ hk'aw lo chehˇ a leh, teˇ shiˉ teˇ shehˆ hkawˉ yehˬ k'a chehˇ ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, yehˬ k'a teˇ hpaˍ ngaˬ hui Saint Joseph lo chehˇ ve uˉ yaꞈ k'oˆ ve yehˬ hk'aw lo mvuhˇ hpeuꞈ 4 naˍ riˍ hpehꞈ ve yoˬ. Shiˉ peuˬ awˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Shaˍ ma na shiˉ bon bon hkawˇ maˍ ve awˬ hk'aw lo sheh k'ai la tuˬ yoˬ. Teˇ hkui ngaˬ hui awˬ e awˬ yanˇ bon yehˬ lo gaˬ la ve hk'a shuˍ yaˇ ehˉ htaꞈ awˬ meh meh piˇ leh G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ piˇ tuˬ ve yehˬ k'a teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui yaˇ k'oˆ lo chehˇ ve uˉ caˬ g'aˇ leh dawˬ juˬ riˉ naˍ ve yehˬ k'a hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha piˇ taˍ ve yawˇ yaˇ paˍ ehˉ htaꞈ awˬ meh meh piˇ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ chiˇ aꞈ piˇ tuˬ awˬ bon te leh g'uˇ suhˍ lo tawˆ la sheˍ le. Yawˇ hui leuˆ yuˬ taˍ ve awˬ meh lehˬ, Caˬ bon daꞈ shehˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ le. Yaˇ paˍ chi htaꞈ Caˬ bon daꞈ shehˉ, oˇ ve suhˍ teˇ shiˉ htaˇ, caˬ hkui shaˍ meuˍ laˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw k'o Caˬ bon daꞈ shiˉ le teˇ g'aˇ awˬ shehˉ k'awꞈ k'ai ve law. Yaꞈ hk'aw teˇ pawˆ lehˬ, a shu kaꞈ Caˬ bon daꞈ awˬ bon daꞈ ve htaꞈ tiˉ cuˇ a leh yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ngaˬ hui caˬ g'aˇ leh juˬ riˉ naˍ ve yehˬ k'a hk'aw G'uiˬsha piˇ laˇ ve yaˇ paˍ ehˉ chi htaꞈ k'awꞈ caˉ leh haꞈ shaˉ k'ai tuˬ, yaˇ paˍ Caˬ bon daꞈ shehˉ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ ve teˇ yanˇ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ lehˬ G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ shawˍ hpehꞈ ve awˬ lawn G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ ve hk'a shuˍ, yawˇ hui htaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ ve maˍ piˇ sheˆ piˇ tuˬ ve awˬ pa awˬ e awˬ vuiˬ cawˬ ve yoˬ. Yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaꞈ yaꞈ k'aw sheh yaꞈ k'o, k'awˍ peˍ htaꞈ haˉ pui mawˬ lonˉ hpeh k'u leh laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw baˬ keu ve awˬ daꞈ jaˇ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ taˍ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e maˇ k'oˆ, awˬ paˇ awˬ ku chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo daꞈ jaˇ ve shaˉ hkiˆ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui yaˇ paˍ ehˉ Caˬ bon daꞈ shehˉ kaꞈ G'uiˬsha ve bon yehˬ hk'aw lo gaˬ la ve hk'a shuˍ teˇ geh G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ piˇ a veuˬ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ hpanˍ ceˬ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, chaw yaˇ htaꞈ nawˬ ve awˬ hoꞈ ha awˬ hk'aw lo te hpanˍ ve yoˬ. Chaw yaˇ htaꞈ nawˬ hpanˍ ceˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ nawˬ bon naꞈ piˇ ve tawˇ hkawˇ lehˬ, chaw yaˇ vaˇ yaˇ teˇ hpaˍ miˬguiˬ hk'oˆ lo maˇ maˇ paw la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve pa taw, yaꞈ nyi hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ haꞈ daꞈ leh yehˬ k'a taˍ k'ai ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha piˇ laˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a haꞈ yuˬ g'a ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon yoˬ, G'uiˬsha ve laꞈ shawˍ yoˬ tehꞈ hkanˍ yuˬ laˬ ve yaꞈ nyi hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ve yaˇ paˍ caˬ g'a leh juˬ riˉ naˍ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, yaˇ paˍ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ g'a haꞈ yuˬ taˉ ve cawˬ ve yoˬ. Maˇ g'a heuˆ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi yawˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo yawˇ hui ve yaˇ te tuˬ awˬ pon, yawˇ ve yaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaˇ paˍ teˇ g'aˇ htaꞈ k'awꞈ g'a peuˬ ve pa taw kaꞈ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Caˬ g'aˇ leh juˬ riˉ naˍ ve yehˬ k'a hk'aw G'uiˬsha piˇ laˇ ve yaˇ paˍ chi ve htaꞈ Caˬ bon daꞈ shehˉ tehꞈ awˬ meh meh piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, yaˇ paˍ Caˬ bon daꞈ shehˉ ve awˬ meh htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ laˇ leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha ve co tiꞈ ha tiꞈ liꞈ dawˇ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ keu taˍ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi yawˇ a shaꞈ i leh awˬ pa awˬ e haꞈ shaˉ ve hawˉ lo g'a caˇ g'a dawˬ g'a uiˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ to awˬ pon awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ hpehꞈ ve hk'a shuˍ, mvuhˇ hpeuꞈ zuhꞈ muiˉ k'a taˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ gaˬ la puiˉ ve kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ leh, awˬ pa awˬ e haꞈ ve htaꞈ hk'a biˇ g'a ve hk'e G'uiˬsha haꞈ laˇ ve kaꞈ hk'a biˇ g'a leh, awˬ pon awˬ pi haꞈ laˇ ve htaꞈ kaꞈ g'a ve awˬ hk'aw lo yawˇ awˬ to teˇ chiˉ kaꞈ dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ ve, awˬ pa awˬ e haꞈ shaˉ ve, awˬ pon awˬ pi haꞈ shaˉ ve leh G'uiˬsha haꞈ shaˉ ve awˬ hawˉ lo teˇ nyi kehˉ teˇ nyi uiˍ la daꞈ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yaˇ paˍ caꞈ bon daꞈ shehˉ htaꞈ nawˬ haꞈ yuˬ laˇ leh, yawˇ a shaꞈ g'a teꞈ ve teˇ nyi le teˇ yanˇ leh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ sheˍ. Yaˇ ehˉ hpehꞈ ve pa taw hkanˍ maˇ g'aˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ maˇ hkanˍ tcuh leh, miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon g'a hpuˇ tuˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ tawˍ daꞈ g'aˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yawˇ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo, leuˉ leh G'uiˬsha htaꞈ k'a shiˍ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ G'uiˬsha mehˆ hpfuhˇ nyi laˇ ve awˬ bon piˇ laˇ ve htaꞈ g'a ve yaˇ paˍ hpehꞈ htaˇ hk'a gaˬ awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'a shuˍ, yawˇ ve awˬ viˉ ma hpehꞈ ve miˇ haꞈ bon awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, yawˇ ve awˬ pa hpehꞈ ve caˬ g'aˇ leh yuˬ naˆ awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, yawˇ ve awˬ pfuhˍ awˬ pi teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha geh lo cawˬ ve awˬ bon shinˉ naꞈ piˇ pa taw, hk'a te hk'a dawˇ kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon naꞈ piˇ leh, daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hpehꞈ ve hk'e, daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw G'uiˬsha piˇ laˇ ve yaˇ paˍ ehˉ caˬ bon daꞈ shehˉ yawˇ awˬ to g'a uiˍ la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le le kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ sheˍ. Chaw yaˇ te piˇ maˇ g'a ve awˬ bon G'uiˬsha piˇ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi bon yehˬ lo laˬ leh nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaꞈ tanˬ leh, yawˇ a shaꞈ teꞈ ve teˇ co G'uiˬsha ve bon yehˬ lo k'ai tuˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyi ma pfuhˇ nyi ma teꞈ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ k'awꞈ hpehꞈ laˇ tuˬ, yawˇ geh teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ leh awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw awˬ bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Ngaˬ hui chaw mawˇ bon lonˉ k'oˍ pui ve awˬ yanˇ htaꞈ tanˬ leh yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ teˇ geh tuˬ leh ABC uiˍ la mvuh la piˇ k'oˆ ve mawˇ htoꞈ htaꞈ teˇ geh tuˬ leh k'a chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ceuˇ caˬ hkawˇ yehˬ mawˬ tuˬ teˇ hkawˇ yehˬ k'a chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ lehˬ, yonˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu htaꞈ shiˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh uiˍ la peuˬ ve chaw hpehꞈ leh, Hkriꞈ biˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui htawˇ biˇ la htaˇ hk'a gaˬ yawˇ te laˇ chehˇ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4, ka naˉ ehˉ 13. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yan te piˇ lawˬ-oꞈ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ k'ai peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ k'ai laˇ-oˆ. Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ kanˇ paˆ leh mvuhˇmiˬ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ ha lehˬ ve awˬ hk'aw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ mvuh ve, ngaˬ hui ve teˇ yanˇ yawˇ shehˍ k'ai laˇ, venˇbaˆ htaꞈ yawˇ hpehˇ laˇ ve, co ha teꞈ tuˬ iˉ kaˆ Nyi ma hk'aw yawˇ htaꞈ chehˇ tcuh sheˍ. Awˬ chawˇ daꞈ ve Yeˍsuˆ htaꞈ mawˬ peuˬ, co ha htaꞈ dawˇ sha piˇ ve, dawˇ ha k'awꞈ tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ, nawˬ htaꞈ ceh tiˉ g'aˇ va ve. Mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ uiˍ jaˇ hehˉ jaˇ leh, kawˆ tuˬ naˆ hoꞈ hk'aw k'ai htaˇ, htaiˍ hk'awꞈ paˍ ngaˬ hui Awˬ pa chehˇ ve, co co yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ. Htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ chiˇ mvuh, co co teˇ kuiˬ lo shehˆ k'ai laˇ, shehˆ k'ai laˇ. G'uiˬsha a loˍ cawˬ hk'e a shaꞈ teꞈ chehˇ leh, nyi ma hk'aw yawˇ htaꞈ chehˇ tcuh sheˍ. Ponˬ laˇ peuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hk'a peu-eˬ leuˉ baˬ taˍ leh, awˬ g'uˇ suhˍ lo cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon, g'a hteˇ laˇ sheˍ chi yuˬ chehˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ cuˇ leh, kuˬ yuˬ ve laꞈ shawnˍ htaꞈ g'a tuˬ ve, ngaˬ g'a yuˬ tcuh taˍ ve yoˬ. Htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ chiˇ mvuh, co co teˇ kuiˬ lo shehˆ k'ai laˇ, shehˆ k'ai laˇ. G'uiˬsha a loˍ cawˬ hk'e a shaꞈ teꞈ chehˇ leh, nyi ma hk'aw yawˇ htaꞈ chehˇ tcuh sheˍ. Ngaˬ hui Liꞈ hpu teˇ g'aˇ teˇ taw g'aw hk'awꞈ daꞈ tuˬ awˬ pon, k'a muiˬ liꞈ naˍ baˬ 412. 412 awˬ lawn lonˉ Yeˍsuˆ htaꞈ caˉ daꞈ ve. Ngaˬ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na ve a pehˉ meuˇ te hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ ve Awˬ pa lehˬ hko haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw, chi beuꞈ kaꞈ nawˬ hui kehˬ la peuˬ. Awˬ k'aˉ lehˬ awˬ te htaꞈ maˇ tcuhˉ nawꞈ k'o, yawˇ hk'aˇ yawˇ awˬ shiˍ nawꞈ la maˇ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ hui htawˇ ngaˬ awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ ve k'o, awˬ shiˍ nawꞈ la maˇ hpehꞈ. Ngaˬ awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ ve chaw lehˬ, awˬ k'aˉ teˇ hpaˍ hk'a shuˍ shuˍ chiˇ baˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ leh, nawˬ k'ai go k'ai tuˬ yoˬ. Oˇ hk'e ve awˬ k'aˉ teˇ hpaˍ htaꞈ shu g'awˆ hpoˆ leh, aˬ miˍ awˬ hk'aw lo baˬ keu leh, aˬ miˍ toꞈ baˬ ve yoˬ. Nawˬ hui awˬ shiˍ maˇ maˇ nawꞈ la ve pa taw, ngaˬ Awˬ pa awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a leh, nawˬ hui htawˇ ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ ve htaꞈ shu g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Awˬ pa ngaˬ htaꞈ haꞈ ve hk'e, ngaˬ htawˇ nawˬ hui htaꞈ haꞈ ve yoˬ. Ngaˬ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo chehˇ-oˆ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 15 ehˉ 1 te leh 9 hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ k'awꞈ caˇ leh G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ pon tanˇ tuˬ shaw hpoˆ tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 13, ka naˉ ehˉ 16. Daꞈ ve htaꞈ te ve teˇ ceuˬ leh shu htaꞈ mawˇ jeˬ pehˬ piˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ taˇ leunˇ. Awˬ lawn k'o, chi hk'e ve tanˇ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve yoˬ. Tanˇ tuˬ shaw hpoˆ chehˇ ve yanˇ htaˇ, yaˇ miˇ awˬ moˍ k'a mvuh hkawˇ k'a chiˇ mvuh laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ teˇ yanˇ pehˇ teˇ yanˇ ngaˬ htaꞈ hpu nyi leh, ngaˬ a loˍ maˇ g'a te tuˬ gaˬ laˇ sheˍ. Jawˇmawˇ-oˬ, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ htaꞈ haꞈ shaˉ sheˍ. Dawˇ nawˇ tuˬ, dawˇ nawˇ tuˬ htaꞈ g'a hpu daꞈ htaˇ, nawˬ htaꞈ yawˇ, nawˬ htaꞈ yawˇ peuˬ tuˬ gaˬ laˇ sheˍ. Nawˬ htaꞈ tiˉ g'a baˬ tuˬ gaˬ laˇ sheˍ, gaˬ sheˍ. Jawˇmawˇ-oˬ, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ htaꞈ haꞈ shaˉ sheˍ. Dawˇ haˍ tuˬ, dawˇ haˍ tuˬ htaꞈ g'a hpu daꞈ htaˇ, nawˬ htaꞈ yawˇ, nawˬ htaꞈ yawˇ peuˬ tuˬ gaˬ laˇ sheˍ. Nawˬ htaꞈ tiˉ g'a baˬ tuˬ ngaˬ htaꞈ gaˬ laˇ sheˍ. Miˬguiˬ ha lehˬ tuˬ ve ngaˬ htaꞈ beˇ chehˇ htaˇ, hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ ngaˬ sheˍ laˇ chehˇ htaˇ, laꞈ ka hk'oˆ ngaˬ k'awꞈ nawˬ hk'aˬ suh peuˬ ve htaꞈ, nawˬ ngaˬ htaꞈ a ciˉ dawˇ nawˇ tcuh laˇ sheˍ. Jawˇmawˇ-oˬ, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ htaꞈ haꞈ shaˉ sheˍ. Dawˇ nawˇ tuˬ, dawˇ nawˇ tuˬ htaꞈ g'a hpu daꞈ htaˇ, nawˬ htaꞈ yawˇ, nawˬ htaꞈ yawˇ peuˬ tuˬ gaˬ laˇ sheˍ. Nawˬ htaꞈ tiˉ g'a baˬ tuˬ gaˬ laˇ sheˍ, gaˬ sheˍ. Jawˇmawˇ-oˬ, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ htaꞈ haꞈ shaˉ sheˍ. Dawˇ haˍ tuˬ, dawˇ haˍ tuˬ htaꞈ g'a hpu daꞈ htawˇ, nawˬ htaꞈ yawˇ, nawˬ htaꞈ yawˇ peuˬ tuˬ gaˬ laˇ sheˍ. Nawˬ htaꞈ tiˉ g'a baˬ tuˬ ngaˬ htaꞈ gaˬ laˇ sheˍ. Tanˇ tuˬ G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui chaw mawˇ lonˉ teˇ geh tuˬ leh k'a miˬ naˍ baꞈ 260 htaꞈ teˇ geh k'a chiˇ mvuh a veuˬ. Awˬ bon ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve ngaˬ hui ve mvuhˇ naw jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˬ ma pe k'ai pa k'ai leh, haꞈ kuiˬ shaˉ kuiˬ hk'aˬ ma g'a hpuˇ htawˇ kaꞈ, nawˬ htaꞈ ve ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ nawˬ ve daꞈ jaˇ ve awˬ bon shiˉ geh teˇ geh biˇ lawꞈ jaˇ ve laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ G'uiˬsha nawˬ bon te bon naꞈ laˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw leh, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ nawˬ ve bon k'aw ji mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ geh hpawnˬ hpoˆ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tanˇ tuˬ hpehꞈ ve teˇ chi pun teˇ pun tanˇ tuˬ htaꞈ tanˇ leh, nyi ma leˬ leh g'a tanˇ taˍ ve tanˇ tuˬ teˇ hpaˍ, bon g'aw nyi chiˇ mvuh leh g'a tanˇ taˍ ve tanˇ tuˬ teˇ hpaˍ, hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ, bon lawˬ oˉ k'oˍ pui kuiˬ lo g'a tanˇ taˍ ve tanˇ tuˬ teˇ hpaˍ geh teˇ geh shiˉ k'aw ji, bon lawˬ oˉ k'oˍ pui kuiˬ lo yehˬ k'a yaˇ hui geh teˇ geh g'a tanˇ taˍ ve tanˇ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ yuˬ ve laˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha tanˇ tuˬ chi htaꞈ daꞈ kehˬ tcuh laˇ leh, nawˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ tehˬ awˬ naˇ loˍ kuiˬ teˇ kaˬ lo awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui hk'a dehꞈ yehˇ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon htawˇ, nawˬ ve awˬ ha hpu kanˉ te laˇ sheˍ. Tanˇ tuˬ chi geh teˇ geh tuˬ huˉ leh g'a chiˇ aꞈ chehˇ ve ngaˬ yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo nawˬ nyi mawˬ leh awˬ bon shiˉ k'awꞈ caˇ leh naꞈ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon, hk'a peu-eˬ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ jaˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ meh htaꞈ peu leh teˇ geh chiˇ aꞈ chiˇ tanˇ laˇ ve yoˬ. Mvuhˇ naw Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Yaꞈ nyi awˬ pon leuˉ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 15 maˬ ka naˉ ehˉ 7 maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 15 ka naˉ 7 awˬ hk'aw lo, Nawˬ hui ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh ngaˬ ve tawˇ hkawˇ nawˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve k'o, nawˬ hui lawˬ gaˇ ve hk'e lawˬ-oꞈ, nawˬ hui g'a tuˬ yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Mvuhˇ naw miˬguiˬ shaˉ hpaˍ laˬ hpaˍ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpanˍ ceˬ leh, po hpeˇ po laꞈ kaˍ lo teh taˍ piˇ shehˍ hpaˇ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ biˇ jaˇ leh kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ, nawˬ geh lawˬ hkawˇ tuˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ ca yuˬ tuˬ leh, nawˬ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ tuˬ, nawˬ htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh tuˬ leh, nawˬ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ hpaˍ geh teˇ geh awˬ chawˇ awˬ paˆ muiˬ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui chi teˇ hkui tiˍ taˍ ve bon yehˬ chi awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, online awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nawˬ geh jiˇ loꞈ la chehˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ vuiˇ jaˇ ve, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo ceh tiˉ chehˇ ve G'uiˬsha maˇ heˆ leh,